Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae paraer tawf ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, heulof-aer daef-eu tsawrhaq nga laer siqlar-eu mae. Aqcawq-anr lavsaef-eu, khaqmiq sheu-eu, jawqlaf ni ghae-eu tsawrhaq, naef-anr lawr-eu saer-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, jaqmyawf maershuir shuir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, teulof-aer daef-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, miqdzaq khawr-eu miqdzar jarshuir dofluf-eu lan-anr yapuf mae. Khoer-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeufmae laer, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif lafkhoer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, buq-ir nya-eu garma maqdanr-a. Tanqpanq aqma mawrkawr khawr-eu Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma tiqgar maqjoer ler nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer Miqyaer aqmyanluf jawr-eu mae. Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq ghawrmawr mawrdo-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Miqyaer aqmyanluf jawr-eu mirnae, uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer ngar aqmyanluf jawr-awr, ngar aqyawfmaf-euq lafkhoer can ma. Ngar aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqyawfmaf ngaq-euq zaq pyeuf taef-a laer aer-eu mae. Khoermirnae, Kali-anr maqghoe maqjan-eu tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, khaqmiq sheu-eu, yawjawf yawlaf mr-eu, naef-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer ghawqcaev caev-awq laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Yawjawf jeq-anr taqtoeq. Maqtoeq nar, ngar nawmaf-anr khageuf ma. Ngar nawmaf-euq Aqda pyeuf-eu ma. Nawmaf ngaqli ngaqbur pyeuf taef-a laer, Baoq tiqbyan anr-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Irsaqleqlav-anr ngaeqghae-awr khawf teq khawf pir-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngar-aq, ardanq bae-eu ghaq hawr-eu arsaq saq-eu ghaq ngar ma. Ngar uqtaf, Miqyaer nuighaq maqjawr, ngaq nae mr-euq gar-anr nuighaq mrnya mae lor. Ardanq bae-eu khawr-eu arsaq saq ngae keuvni khar pyeuflar-eu jeq tsaqcaev nya-eu aqsurghaq jawr ta. Ngaq-euq tsawrhaq-or, nawr taqguv. Arhu banae iqnan keuvni khar pyeuflar-euq jeq-anr ngaq nae aercaev taq-euq nawr siqnya-awr, nawr sarkir pyeuf-eu mae. Miqyaer nuighaq jawr taq siq lor. Ngar maqgaq haw-euq Baoq huiq-eu Miqyaer nuighaq par jawr taq siq lor laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu deuq tsawrhaq dawrga pyeuf-awr, aqyawf taqhuiq taqmanr luf-eu Miqyaer tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Miqyaer khoerdeuq-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq deuq myavbaef-anr dur-awr, yasiq tsawrganr maqanr-eu mirnae, yasaf dawrgar keuv taef-a. Tanqpanq aqma mawrkawr taev-awr Miqyaer laer taqhuiq-eu lafkhoer uqduq tanq-eu-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Khoergar uqduq khar tanq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf daq yaga taef-a. Tanqpanq aqma mawrkawr taev-eu deuq khawf, tsawrhaqzaq taef mae. Aqyawfmaf-anr kuruiq-awr pyaevtser duq ngae, guv duidui ir-awr, yasaf dawr duidui taef-a. Shuir taev-eu tsawrhaq smr smr byav yur-awr, miqdzaq-anr bawner-awr taev-eu mae. Ghaqkhav-eu aqyawf-euq aqlaf diqpuq-anr tuvtaeq-awr, smr-anr mawrkawr taev pyeuf-eu mae. Aqyawf khoerlof-aer mr ngae, khawf maef ircuf maef-eu baw-awr, ghaqdoer khawf doer-eu mae. Lafsarmar geuf-eu deuq darkawq-anr ja haw-awr, sanqdur nae kawv byawf-awr, tsawrhaq mawrkawr dovlarni, lafsarmar keuka nae taf-awr, muiqdui dui-eu tsawrhaq mawrkawr tafdov-awr, yawqha-euq nymr-anr ciqtaq-awr bijav-eu mae. Suqlir arbawr, cuiqkav arbawr, gurbaqlur arbawr, yawqha khargeuf mawf-eu jeq, sanqkhav-anr le-awr turdov laf ler-awr, arbawr tiq bawr-euq lafkhoer tiqkhaev miqdzaq geuf-awr, tiqkhaev-aq, tanqpanq aqma mawrkawr pyaf-awr Miqyaer laer sawr-awr, arbawr khoertmr-anr Miqyaer bigeuf-awr uqduq partanq-euq mae. Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaqzaq deuq-euq nuima-aq, teulof ni taefmae. Ngar-aq, teumirnae Jarlif lafkhoer tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq laer aer-eu-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae. Tiqpawf-iq maqganr-eu aqdzawq argan lof-aer mrnir gha gar dur-eu mae. Arbawr tiq bawr lafkhoer nae miqdzaq khawf geuf, uqduq tanq-eu Miqyaer khawf geuf-eu laer mawrkawr par pyaf dov-awr, Miqyaer bigeuf-awr uqduq partanq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq duq hawsher. Gardanr coeq mir-a lor. Arbawr khoerbawr tiqkhaev miqdzaq geuf-awr, shaqjir taeqba dzaq-awr, nuikhanr shir-eu mae. Yawqghaq lmrlmr-aer, yawqghaq lmrlar duidui nya miqdzaq heu-aq, muiqdui dui nya laer aer-eu mae. Dzer-eu arbawr tiqkhaev-anr tanqpanq aqma mawrkawr pyaf-awr, awvbyav awvbyav-aer uqduq tanqtanq-aer guiqlanq par shar-eu mae. Nawr ngaq-euq Miqyaer ma, ngaq-anr kakhof naeqlaf-awq laer paraer-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq sher. Arbawr nae tanqpanq aqma mawrkawr yawqha nae parpyaf-awr, nawr ngaq-euq Miqyaer ma, ngaq-anr kakhof naeqlaf-awq laer paraer nya-eu beu taw laq. Naqbawr maqgaq nya, myavnuiv maqmawr nya, saf maqghawr nya gar aqjox-aer kakhof laf nya ta. Tsawrhaqzaq heu-aq, naef Saqdaq-euq uirju dawrtaq-awr nae daeflaeq mrlaeq luf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr yarkhaq maqdar ni aqjox-aer buq-ir nya nmr. Teulof-aer mrlaeq luf-eu tsawrhaq-aq, aqdzawq dzawqdui gan duidui-awr, yawqha aqjeq mrluf-eu garkawv yawqha maqsiq nya. Teulof-aer mrluf-eu tsawrhaq myavnuiv mitaeq taq-awr, nuima piqtaeq taq-euq mirnae, yawtsaq yawdawr jeq-anr tiqjawr-iq maqsiq nya-a. Tanqpanq aqma mawrkawr janr-eu tsawrhaq deuq arbawr tiqkhaev-anr miqdzaq dof-awr, miqjiv khoertav khawqtanq puivdzaq-awr, shaqjir taeqba dzaq-eu mae. Nar, jir-eu tiqkhaev-anr tanqpanq aqma mawrkawr pyaf-awr, nymq-mr ngar darkawq tiqkhaev heumq-anr uqduq tanqluf-eu ma laer aqyawf tiqjawr-iq maqaer-a. Khoer-aq, khaqlaer tawvdzaq-eu navni dawrgar gar gar dur-eu mae. Aqdzawq argan-euq nuinoeq nae bisheuq pyawv taq-euq mirnae, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ngaeq maqpar ghaenaeq nya mae. Aqyawf-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-euq tanqpanq aqma mawrkawr khoer, Miqyaer maqngeur-eu garkawv maqmaeq par nya-a. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq, ngaq-euq Miqyaer ma laer tuvtaeq taq-euq boeqkuv sheuq teuvtaeq taq-eu gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqlaqmir yawhuiq 10 yawnyir 1 hawr 16, yawhuiq 10 yawnyir 1 hawr 16-anr keuvni hawsher. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr aerluf-eu dawq-anr narhaq-awq. Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Aqcawq tsawrjeuq-euq daefjeq daefkawv-anr taq dzawgeuf. Mq khoertav maqmawr haw-euq jeq keuvle gar tsawrjeuq nuideuq guv khawf, nawmaf taqguv. Tsawrjeuq khoerdeuq uqduq tanq-eu yansanrkhof tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Sanqkhav lafkhoer daef-eu arbawr turlaq ler-awr, tawvyaq tawvdzer nae pyafdov cuifdov-awr, pyurshuir nae yaw-awr, maqbi coqdzae-ir ni smrsaeq taftaeq-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tanqpanq aqma mawrkawr deuq-aq, siqkhof khof yar-anr bi lofpir-eu laer ghovyoeq nae janr-euq tsawrhaq mawrkawr-anr dur-eu mae. Dawq khawf maqngaeq nya gar, garma khawf maqcan nya-aer, tsawrhaqzaq deuq nae yabaf-euq mae. Teulof-aer ghae-eu Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof nya mae laq? Nawmaf tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr taqguv. Nawmaf-anr yawdoer maqjan lar nya-eu uqtaf, yawmuiq khawf maqmr naeqlaf nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqlaqmir yawhuiq 10 yawnyir 6, yawhuiq 10 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr dur-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Nawr-aq, baoq huiq-eu mae. Nawq-euq tsawrmyanr baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu mae. Tsawrjeuq dawqtawvluf-eu Sanqpaq pyeuf-eu ghaq-or, nawq-anr maqtaq huiq-aer aqsurghaq jawrcoer nmr. Nawq-anr yawzeu baw duidui paq-aer ghae-eu mae. Tsawrjeuq heumyav ni-euq khoertav tsawrganr dzaeq-eu tsawrhaq maqaer, mirkhanq-eu sanqpaq kharngeur-eu deuq maqaer, nawq-anr dur-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyawf-aq, aqyawfmaf dawqtawvluf aqdzawq argan taef mae. Darkawq nae janr taq-euq tanqpanq aqma, aqyawfmaf-anr aqjeq par maeq par tsov naeq nya nmr. Aqyawfmaf-euq tanqpanq aqma mawrkawr deuq-aq, bajiq deuq nae shuir hawr-eu pyur nae yaw-awr janr taq-euq myawq deuq taef mae. Saqnmr saqpar nya-eu tsawrhaq deuq nae yaf-euq nernav nerpuir puir-eu saqpar nae bidm taq-euq taef mae. Marmar ni ghae-eu Miqyaer-aq, Miqyaer tiq ghaq taef mae. Miqyaer taef-aer daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer-aq, Sanqpaq mae. Aqyawf nuima paerlar ngae, mirtsaq tanqkhawr yawjuq juq-awr, mirkhanq tsawrjeuq aqyawf-euq nuipaer maqdaq coer-a. Mq hawr-eu mir-anr bae-euq Miqyaer maqngeur gar, Miqyaer janrgeuf-eu deuq yaluf yaser-ir-awr, yacawv-ir jir-awr, mirtsaq khoertav tiq ghaq-iq maqjawr nya ngae keuvni yapyeuf-ir jir-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-anr nawmaf maeqnaeq laer Miqyaer aer-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 10 yawnyir 12, yawhuiq 10 yawnyir 12-anr hawsher. Heu-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr, mq khawr-eu mir-anr baetaq-euq mae. Aqyawf-euq yaqsiq nuiganr-anr ghoe-awr, mirma sheu khawf-awr mq tov pyaer-eu mae. Aqyawf dawq bif ngae, mqtav ircuf tersar manr-awr, mqdzer jav-eu mqdmr-anr aqyawf khaer-anr laf-euq mae. Uqyaer yaer gar mqmyawf bimyawf lar-awr, kuvlawv lafkhoer piqlanr taq-euq jaqlaer pyaeqle-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf khoergar mawr ngae, yawqha aqdzawq argan nya laer siqduq-eu mae. Tanqpanq aqma mawrkawr taev-eu tsawrhaq deuq daq ga-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nae taev-euq mawrkawr-aq, Miqyaer maqngeur-aer saf maqghawr nya-a. Aqyawfmaf nae Miqyaer laer sawr taq-euq khoerdeuq tiqpawf-iq gardanr maqtsoeq-aer, tsawrhaqzaq nae caevlaef kanir gharduq taef mae. Sanqpaq Miqyaer yafle-awr khaeqnaeq ngae, aqyawfmaf byov-ir lav-ir jir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq nae taev-euq Miqyaer-anr maqdur-a. Daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, tsawrhaqzaq-anr maqaer, yawqjeq navluf-anr maqaer, Miqyaer aqyawf nae taef-aer bae-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq tsawrjeuq bipyeuf-eu gharduq, Irsaqleqlav tsawrjeuq laer tserdov taq-eu lof-aer, iqnan jawr-eu Kalizaq deuq aqyawf-anr jan-eu deuq, Irsaqleqlav tsawrjeuq yawshuif bipyeuf lar-euq mae. Teumirnae, Irsaqleqlav laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, tserdov-euq tsawrhaq laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer yawhuiq 19 yawnyir 23, yawhuiq 19 yawnyir 23 lafkhoer hawsher. Heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer gar mr-eu lafkhoer yadaq-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf Erpersu meuq lafkhoer guiqlanq dawqmaeq-ir ngae, suqsaq duidui-eu jeq pyeuflar-eu mae. Deqmeqdeqlir laer kur-eu pyur taev-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Pyur nae Aqdeqmir ma Miqyaer ma laer kur-eu uqduq tanqnymr mawrkawr taev anq-eu tsawrhaq mae. Gar khoer khmq baqdanae pyur taev anq-eu tsawrhaq deuq pyur yadui dui-awr smrmuiq muiqlar-eu mirnae, gar tiqkawv lof-aer mrjaq luf-eu deuq-anr kuruiq-awr aernaeq-eu, aqdui gar heu khmq mr-eu baqdanae pyur yalar-eu ma. Nymq-mr Pawrluv laer kur-eu ghaq aqjeq aerluf-eu garkawv nawmaf khawf yasiq yamawr luf mae. Aqyawf aer-eu, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae janr-euq Miqyaer-aq, Miqyaer maqngeur-a laer aer-aer, Erpersu meuq heumeuq lafkhoer taef-aer maqngeurni, aqsav mirkhanq khanqlan-anr aerghaqni, tsawrhaq ghawqmyani nuima parlarni aqyawf nae lavjan jir taq-euq mae. Aqdui-euq gar heu hmq tsawrmyanr cawv-ir gar yaguv-eu uqtaf, aqsav mirkhanq hawr-eu mirkhanqzaq dawqtawvluf uqduq tanq-eu Miqyaer pyeuf-eu Aqdeqmir Miqyaer ma-euq uqduq tanqnymr tiqjeq gardanr maqtsoeqni, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer khawf piq-ir byov-ir gar khanqlanr duidui paq-aer ghae-eu mae laer, Deqmeqdeqlir laer kur-eu khoerghaq aqyawfmaf-anr janaeq ngae, nuima paer duidui lar-awr, Erpersu tsawrhaq-euq Aqdeqmir Miqyaer ma-aq, huiqdui manrdui dui mae laer gur-eu mae. Meuqmeuq lan-aer luiqghaq lar-awr, Pawrluv naeq-aer can-eu Gaqyur hawr-eu aqli daqgur aqnyaf-anr nyaef-awr, bawq-iq ghae duq-anr gheu ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Gaqyur aqli daqgur aqyawfmaf guiqlanq dawqmaeq-eu can ngae pyeuflar-euq garkawv mae. Yeqlaqmir yawhuiq 10 yawnyir 11, yawhuiq 10 yawnyir 11-anr hawsher. Miqyaer nae aertaq-euq mq khawr-eu mir-anr bae-eu ghaq maqngeur-eu miqyaer deuq yaluf yaser-ir jir-awr, mirtsaq khoertav tiq ghaq-iq maqjawr maqjaq nyani pyeuf-ir taef-a laer, tsawrhaq khoerdeuq-anr nawmaf yamaeq ya aernaeq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui Kalizaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, garkawv heudeuq lawrkiq zaqdeuq-anr yamaeq ya tsovnaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 14 hawr 15, yawhuiq 22 yawnyir 14 hawr 15-anr hawsher. Aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Yawqha-euq paerkhanq paermanr yawmuiq paq-aer tsiqshawr-eu baqdanae, daef-eu saflar arbawr-euq arsiq yadzaq-awr, meuq khoermeuq-eu lanrkhaeq-anr nae meuq-anr ya urler-eu aqkawq-aq, ya-euq tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aerkhawf, daefjawf duidui-eu tsawrhaq deuq, mawloq jamaw mr-eu tsawrhaq deuq, khaqmiq sheuq-eu aqcawq-anr saef-eu tanqpanq aqma mawrkanr uqduq tanq-eu ngaeq-eu tmr-eu mr-eu shar-eu lafkhoer, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq heudeuq lafnyir yajawr taef-a. Maqnoeq pov maqnoeq par-eu tsawrhaq deuq tiqnan keuvlar ngae, siqbuir lanma-anr yapuf-ir mae de. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. tsawr zeu. Oekhaq tsawrganr nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav dzanr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq keuv, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danrtav dzanr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawngae tiqjawr, daef-eu saflar-euq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae nga maqloq.